Cymunedau Gwledig Creadigol yw menter adfywio gwledig Cyngor Bro Morgannwg. Rydym yn cefnogi cymunedau a mentrau i dreialu a datblygu syniadau er budd y fro wledig y gellir eu rhannu â gweddill Cymru, y DU ac Ewrop. Ar draws Bro Morgannwg, mae pobl yn meddwl am syniadau arloesol, syniadau sydd â'r potensial i symud cymunedau a mentrau yn y fro wledig i gyfeiriadau cyffrous. Ond nid yw syniadau gwych ar eu pennau eu hunain yn ddigon. Mae angen cymorth arnynt i dyfu ac i gyrraedd eu llawn botensial. Mae cymunedau gwledig creadigol yn credu nad oes yr un freuddwyd yn amhosib. Gallwn helpu a chefnogi syniadau gwych a rhoi hwb iddynt er mwyn eu gwireddu drwy rannu ein profiadau a'n gwybodaeth, trosglwyddo cyngor a chyllid, a helpu'ch egin syniad i dyfu'n rhywbeth mawr. Mae'n strategaeth yn cwmpasu pum thema. Bro a Tyniadol. Hoffem glywed eich syniadau ynglŷn â rhoi cynnig ar fentrau twristiaid newydd, neu brosiectau sy'n datblygu'r hunaniaeth leol. Labordy arloesi ar gyfer busnes. Eich galluogi i dreialu cynhyrchion neu brosesau newydd a chreu rhwydweithiau newydd sydd o fudd i'ch cymuned fusnes. Esblygu cymunedau. Gallwn eich cefnogi chi i chwilio am ffyrdd newydd o gyflenwi gwasanaethau, cyfleusterau a gweithgareddau sydd o fudd i'ch cymuned. Ynni cymunedol gwyrdd. Eich helpu chi i nodi'r anghenion a'r cyfleoedd ynni yn eich cymuned, a gweithio gyda chi i'w harchwilio ymhellach. Manteisio ar dechnoleg gwybodaeth. Eich cefnogi chi i fanteisio i'r eithaf ar gyfleoedd technoleg yn eich cymuned neu eich busnes. Byddwn yn eich cefnogi i fod yn arloesol, i gydweithio ag eraill ac adeiladu partneriaethiau newydd, i rannu'r hyn yr ydych wedi'i ddysgu, i werthuso, i dreialu ac i ddysgu o'ch profiadau, a chydnabod na fydd popeth yn llwyddo. Mae pob taith hir yn cychwyn gydag un cam bach. Y cyfan sydd ei angen yw ychydig o gymorth i'w rhoi ar ben ffordd. A oes gennych chi syniad? Cysylltwch!